Yes, tĩ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩkũtetya Ngũkũ mĩtambonĩ ya Mbaitũ. Hello. Hello, wakeo ata? Nesa. Nĩtawa Sami wa Mũlingeni na Nzaũ ya Wĩa mĩtambonĩ ya Mbaitũ nthĩnĩ wa Nĩ Kyaũ Kĩũtetya Ngũkũ, twĩneena naũ? Nĩneena na Dorcas Mwikali. Dorcas Mwikali, kuma va? Chevaluki. Ah, kuma Chevaluki, okay. Thĩna nĩ mwaũ, Dorcas? Thĩna wakwa nĩ nĩtwĩe nĩ mũtwae. Ĩĩ. Na nĩ mũtwae wĩthĩa mũsee wakwa twĩtinda tũithĩnanĩsya kuhusu syana. Syĩna kyaũ? Syana wĩthĩla etinda imbĩa ti syake, nĩtwaĩe ĩthe, na we wambĩtĩkĩlile nasyo. Oh, ĩĩ, aha. Na yu harakatinĩ ĩsu nesa itava namũsyaĩa kake. Ĩĩ. Na nyie ĩla namũsyaĩie, yu wethĩla yu atũnga akilinĩ vaa ve kaa kake, yu nde wethĩa ndenda tũũ tũngĩ. Ĩĩ. Na ndatĩka ya mwiso yu, mara twĩamba ũkosana, ayamba ũmbĩa nĩ isoko, ndi isoko, aitwĩsĩa ĩngĩ, ndi isoko, aitwĩsĩa ĩngĩ. Na yu ndatĩka ya mwiso ndesie ĩsomanthĩa tikiti ambĩa nĩnamba ũthi. Nĩmũnenge mwana, we ambe ĩkale weka kaa watwaane. Ĩĩ. Na nyie ndimũnengie mwana, lakini yu wethĩa namũnenga mwana nĩwambĩĩisye ũtinda yu aindũmangĩa tũ message. Ĩndĩ enda ona kana kake, ũu ndizani wenda ata vala nĩ, na nũmbĩie nĩ namba ũmũnenga mwana. Ĩĩ. Yu endaa tũmũkũlye enda ata? Ĩĩ. Okay, na ndũkwatĩĩe simũ vau ĩndĩ. Wĩna twana twĩana? Nĩna tũvatha twĩlĩ na kelĩtu kamwe, na ĩndĩ kamwana kaa kake kamwe namũsyaĩie. Ina. Oh, syana ina. Ĩĩ. Na aũtwaĩte nasyo, na weetĩkĩlĩte ese wĩ nasyo? Ĩĩ. Okay, eka, kwatĩĩa simũ vau ĩndĩ. Sawa. Okay. Ithaa masaingi ithaa yĩ scam. Saa ĩkala scam nũndũ ĩ. Cho, marriage. Nĩ scam. Ĩ saa ĩkala saa ingĩ nũndũ. Call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Eo mĩtambo nĩ Mackenzie. Yeah. Tendee na ũmantha mũũme wa Ndolokasi. Wĩ mĩtambonĩ. Call will continue after this important message. Ya Mbaitũ. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Hello. Yes, mwana aya. Mwana Sami. Wakewa nesa. Akewa nesa kenya. Tũkeetwe nesa mwa mwana mwaitũ yu ĩ. Ko valikile kathĩna. Acha mbele mwetũkĩtie. Ona nzovu no new'a. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩĩ, lakini mũkendo kya mbee mũno twethaa mathĩna. Ĩĩ. Ondũ amweleketye ti ũw'o. Ĩĩ. Nĩ mũndũ mũka kũtwaa ofisinĩ kwa nĩ thĩna. Ũti mũndũ wa mũthemba mo. Ĩĩ. Mũndũ mũka kũtwaa ofisinĩ kwa chief. Ĩĩ. Lazima kwa chief kwa inspector. Ĩĩ. Mũndũ ndina mũrĩe vyana vyakwa. Ĩĩ. Nĩkũmũsũvĩa, na sikwĩ kũnzambya vuku. Ĩĩ, okay. Ona ti kũsambya. Enda ũsisya ũndũ kĩla kĩtha kĩ na thĩna. Nĩ kyaũ kĩ na thĩna? Yani, nĩ ũkũlya ĩ. Mwana wa mwaitũ Patrick. Yu, we madam nũũmwenda? Madam aumie ngoonĩ wakwa vyũ, nĩlombĩkanĩasya syonthe. Nĩwaumie ngoonĩ vyũ? Wakwa ngoonĩ nĩwaumie na ngoonĩ watwananganie ĩvinda ĩ. Ĩĩ. Kĩla mũndũ na maisha, mũndũ ekala ũndũ ũkwenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Na we ndũũmwenda na easya nũke ũmũtũmĩe ũka SMS o tũngĩ o saa ingĩ ũkethĩa eona ta ũenda ũmũsyokeanĩa. Aiye, no kũla ũkũmwenzie ũkĩtona. Na nyie naje nake nyie. Patrick, ngũkũlya ĩ. Nũndũ mwosanie ve ona wendo ĩ. Thĩna walikĩle va, kwatũtavye? Wendo ũsu ndio wanangie woka wetwa na ndiezi mwakwa wĩtho. Na kele mwaki, nĩ wakosa namba syakwa. Akũnĩa mbosi makwa onthe ala mevu simũnĩ. Anyauze ndimi yake tamĩle kwa piki. Okay. Ĩĩ. Ĩĩ, okay, namba syakwa wa koti. Ĩĩ. Aimakũnĩa simũ andĩke message, me stay away from my husband. Kĩndũ kya mũthemba ũsu, na si masavu mathũku atu. Amea ma stay away. Ĩĩ, kuma vala nĩnekaa soma syakwa isu, nĩndeeamĩte. Ĩĩ. Oh. Andũ mena maheshima, mena maheshima mo. Ĩĩ, mena heshima yo. Ĩĩ. Okay, na yu, we yu ndũmwenda kabisa. Rĩu wamba one ngote, na mwethukĩĩsya. Wambe ũveva, nũũ ũmũnengie fare? Venya namũnengie. Wamwĩa amba ũkũthi o mũsyĩ wamba ũveva. Namwĩa amba ũthi o mũsyĩ, amba ũthi o mũsyĩ. Na yu, na atwaĩte kwa silikalĩ nĩkĩ? Aĩ kwa silikalĩ? Kwa inspector atwaĩte kwa chief nĩkĩ? Nenge ivanga nenge ndi mũsũvĩa syana kana kevuka nene. Kala sukulu ndiasoka twa sukulu. Ĩĩ. No mũndũ ũkomete mũkũnĩ wa simũ no waume. Akanenga ũla simũ. Ĩĩ, nĩ ona ũsĩ syana syene kwa no nĩ thaa nĩ mũndũ meke ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Ũsu akakwĩa ũ? Ũ mũndũ meke atĩ nengo simũ, atĩ nengo simũ, mũndũ mũkako nengo simũ. Ya. Wĩ kwaku. Ĩndĩ ano sya syana syene syake, no wana nzia. Na ĩndĩ yu wesa ũkwata kaku. Ĩna twa kwata wakwa ĩndĩ baadaye ĩndĩ. Aĩ mũtwae. Aumĩte kwa mũndũ ũsu ũteta kũndũ kwingĩ mũno. Okay, kwoou we yu ndũũmwenda kabisa? Amba ũtulia mũsyĩ. Amba. Ndete pili ũndũ ũngĩ kana ngama epili. Ĩ, na ndiũkũlya ĩ. Kaa kaku wĩ na yĩsilya ya ũkasũvĩa? Kana kaina thĩna kwaku, kaina thĩna kuku. Ĩ. Kwoou endaa kĩla mũndũ asũvĩe ũtwake. Ĩĩ, vyũ na mũsikalĩ ũla wĩle ĩvinda ĩngĩ wĩlombĩka alĩ vaa msinĩ. Ĩĩ. Ũkĩa waya tu mwakwa, wathi nĩsesya mũviki ata nĩ kĩlavu. Simũ ethĩe nazo. Na yu akũnĩa mbosi yakwa simũ ame ndikamane simũ. Lakini smartphone nenge. Ĩĩ. Simũ ĩno vakindĩka ya moko mathei. Okay. Namantha mbesa, namũtwae 300, na inere ĩvwangwa wĩ na soko. Ĩĩ. Ambĩa ndethia ngũa akambosea simũ. Ĩĩ. Ti wĩla wa mbi natia mwana mwĩtũ kyani wĩla au stage ya moto namwĩa, amina bwango iyo mũtwa ila mbesa. Ĩĩ. Ĩkanetwa mũnenge simũ. Ĩĩ. Wĩkalanga mwana mwĩtũ ũngĩ baba niambia wale atio. Ĩndĩ ona bana ndati na iva endi ofisinĩ. Ĩĩ. Aya nengo mũndũ, nengo mũndũ, ana wala simũ. Na twala simũ ya mũndũ ale ambe tũveka nuka mwaka inondo. Aya namweta, kana nenge akareta kwa leo ya mana ile down daily. Ĩĩ, nĩ ũw'o, nĩ kaĩle ũnywa yĩia yu daily. Ĩĩ. Kwoou we yu mũtwaanonĩ nĩwumie? Nĩ mũthelu vyũ, nĩkala nĩ nyoka. Na nũenda ũmũnenge tangazo yu ayĩw'a? Aiye, ndienda ũneena nake nye. Ndwenda ũneena nake? Nũndũ sangĩethaa na thĩna aku wete kĩtosumbuana. O, ndew'aa nesa? Ndew'aa nesa. Oh, okay. Sawa, sawa. Ĩndĩ kwoou we ndwĩ na thĩna na kũea kana kau? Ndi na thĩna na kũea kana kai nondo. Na yu mwonanĩte va, bro? Ani wa sokoni, andũ ma sokoni. Ĩĩ. Nĩ wa sokoni. Lakini wewe na kwana ya mũmile, mbona baba pika wana ngasoma kadia mũmile ituma ndo nake. Yaani we, waĩ mũmile wona o kĩndũ kĩseo. No mũndũ gwara mũndũ kava. Kumbe leo kwa kitombo nyu. Ĩĩ. Wona kana ka Ngai kaseo na watwaa. Ĩĩ, ndeto ndovya. Athũkũmaa sokoni. Athũkũmaa sokoni akĩtakalanga, ũkũtinda voda voda ngĩte andũ. Okay, okay. Sawa, sawa. Ĩndĩ, nĩ mũvea nũndũ wa ũneena naitũ. Lazima nĩyo mwĩthukĩĩsye, lazima na mwĩngo nĩyo tumulake, lazima wakana yona mbunyo ndawela kwa kuna newe tene nĩ mwĩthukĩĩsye, na roletye, na kwa andũ mengi amũkĩtaa ũtethyo andũ. Ĩĩ, tũkĩtaa ũtethya andũ, ti nondũ. Ĩĩ, na vaikove ũndũ wĩkĩte mũthũku, ti o kũneena. Ai, wendo nĩkĩte mũthũku. Ĩĩ, no kũtethania. Nũndũ w'o wendo ndũlasimĩthaw'a. Aiye, nĩw'o na tũkĩtanangania ĩvinda wakati. Ĩĩ. Ĩĩ, na no athi o vandũ akona, no kala nyongo ona ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya, nĩ mũvea ĩ. Na nũkũnengae ndaĩa? Ĩĩ. Ndavi ndayonenga, kele mĩto makambĩte thilo ĩla akwa, ĩla twakosana ĩ. Twakosana nĩkyo kũmbĩta mbebi. Wĩna kĩndũ ĩkwĩta mbebi, wathelelwa ĩkwĩta yĩlaku. Ĩ, mbĩta ĩla akwa nĩ kĩvandĩnĩ, onde mbĩta ĩla kĩtũngwa, mbĩta ĩla kĩkamba. Okay, ni sawa, Patrick. Aya. Thank you, brother. We, Dorocas. Wai. Ndeto isu siili. Onye no nase nĩ sya ũvũngũ, nĩ kũtw'ĩka nĩ mama nĩsyathũkũma na andũ mena mbesa, nĩkyo kĩtumi ona andũmĩa message akambĩa, as long as nĩthũkũma na andũ mbesa, nyie ndũkesa ĩkalany'a nakwa. Na nĩweke akengana vyũ, nĩkwĩtha nĩnamũtwaĩte kwa chief, andĩke message ambĩa akanikomaa syana ii syakwa. Aya, akekata? Na kwa chief, andũmĩte message ambĩa syana ii syakwa. Akaraipu syana syaku? Ĩĩ, yu ona yu, na ĩndĩ ĩla namũtwaie kwa chief, na ĩndĩ ĩla nĩ inspector mesene, inspector ĩkoani yu aema kũyĩatĩĩa vyũ. Na VK yakũnĩwa simũ, ĩkoani yu wethĩa yathela thĩilye ũu. Andũmĩa message ambĩa, "Mimi niko na watu wako na pesa, so hakuna mahali unaweza nipeleka, utajua pesa uongea." Ambĩa ũu. Ĩ message wĩ nayo? Ĩ message nũnoosie simũ amĩvuta. We mwene wa thanthatũ anyw'ĩte amĩvuta ĩ message. Kũu no mwonanaa inywe? Nenge, nyie nĩnaumie kwake wa kyumwa. O, ũnaumĩte wa kyumwa? Ĩĩ, lakini wethĩa chief mwene nũnonete message isu. Ĩĩ. Lakini ĩ mũnyanyae. Ĩĩ, lakini avuta. Ĩĩ. Okay, yu wendaa ũmanya ata mwĩĩtu wa mwaitũ kwa oyu? Ĩĩ, kĩla ngwendaa ũmanya nĩnakĩmanya, lakini yo syo saiyo sangi privacy mũndũ, ĩĩ, nĩnakĩmanya, lakini yo ndikĩweta tu, lakini nĩnakĩmanya. Oh, ko akĩmanya kĩthũku? Ezi, ti kĩthũku. Ĩndĩ kyo namanya ũndũ wa nzambio wa weta syĩndũ sya ũvũngũ, nini kyo namũelewa ũndũ wa weta, nenge ndanzambia syĩndũ sya ũvũngũ, lakini ko ve nũndũ nĩ. Kya kyo naelewa. Ĩĩ. Dorcas, ngũkũlya ĩ. Ĩĩ, ngũlye. Ndasya, mwaema no mwĩtaa yĩla ĩsyĩtwa yake. Ya ngima. Ya Kĩkamba. Kuma tene witũ, kuma tene witũ, nye kuma tene twatwana twetanaa ĩsyĩtwa yu, lakini we wombĩtaa masyĩtwa mathũku. Wĩthĩ ona simũnĩ, anĩseivĩte kino, anĩseivĩte masyĩtwa mathũku. Okay, okay, sawa. Yu eka tũtethye. Sawa. Okay, eka tũtethye. Lakini we nĩwĩw'a ata? Yeah. Nĩwĩw'a twendo. Ai, sawa. Nĩwĩw'aa ũmwendete we? Ĩĩ. Wĩw'aa ũmwende? Lakini we nĩmwendete, lakini we nĩ nowe. Twesi esyo ndaũaa lĩu nyũmba. Ĩĩ, lakini nũmwendete? Okay. Eka tũtethye. Eka tũtethye. Dorokasi, eka tũtethye. Okay. Ũsaiviĩte ata we? Okay, okay. Ũsaiviĩte ata we?